Ci di kai ve maw? Ka up kei le zui lo di kai ve, aina. Ka up le bel kai lungdam ei, kithawi pah khenkhen in, ka nih uh a pai pah khenkhen ding kai ve ua, aina. A vong bang va kap takpi ding. Aina. Tua ahih manin Jesu um ci napi in Jesu thu i nial le pen Jesu um hi lo. Tua ahih manin upna i cih pen a man takin ci le, i up khit ciangin ah, i gen mah bangin ah, zui ding, tua khit ciang nuntakpih ding. Tua ahih manin Jesu in ah, Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi. Mite mawhna na maisak le mai ding, na maisak kei uh le a mai lo hi ding hi. Mimal mawh kimaisakna, 77 vei kimaisakna hi lo in ah, hih pen siampi ordination. Nungzuipite tungah Levi siampite a laih, Melchizedek Jesu siampi nungzuipite tungah a piak ahi mawhmaisak theihna, thuneihna, kha ana. Tua ahih manin ah Jesu in ah, tua hun laitakin Topa Pasian, a Pa Pasian in a Tapa Jesu mawhmaisakna in ah pian khut le khe si mipa kiangah na mawhna kimaisak hi. Na lungnuamsak in na mawhna hong kimaisak hi a ci, kuaman um zo lo. Tua mah bangin tu hunah zong um zo lo, mi tampi takte hamsia mahmah hi. Tua ahih manin ah a Pa in pia ahih manin ah maisak thei lak. Amah vantung a kahto ding ciang nungzuipite mut Kha Siangtho pia. Tua khit ciangin ah mawhmaisak theihna, thuneihna pia. Ka Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi. Mite mawhna na maisak le mai ding, maisak kei mai lo hi ding hi, a ci pen Jesu ahih manin ah, tua pen Jesu a umte in ah i up khit ciang zui in mawh a sutte hi hang. Tua pen Jesu upna i cih pen um. Tua khit ciang zui, nuntakpih. Tuate Jesu um hi. Topa telsiam ni thupha hong pia ta hen. Mawhsutna tawh kisai a tel, a dong nuam na om hia? Tel nai lo hia? Bangci? A tomno khat in ah i hun bel na khat pian in maw. Dong nuam semsem na om hia? Tua tawh kisai a tel nai lo a. Nungzuipi 12 pana khut ngakna a ngah siampi, ordination a ngah siampite in ah mawhmaisak theihna, thuneihna tuni dong nei takpi hi. Bang hiam cih leh Jesu in pia ahih manin ah mawhna maisak thei hi. A Pa in a sawl bangin ah Jesu in ah sawl sawn hi. A nial nuam na om hia? Bangci? A dong nuam na om hia? Phamawh lo kei pen maw. Seihsi tak a hong phi dih le tun Mawnglang ah ka khusei uh a, hih India lam a BTh awng sia khat in ah, a inn ah hong sam in ah nitak a hong vak ahi ve. Santai makaipa Panang tawh ka pai uh ciang a, hong dot ding pen lai mai nih dim ahi ve. A gawng sin a golh lian mai nih dim, mai khat bek hi lo. Pasian Kha Siangtho ompihna tawh khat zong phikhial lo. Hi lel. Lamdang sa mahmah in a tawp ciang, hih pen nang pilna zong hi ken, Kha Siangtho Pasian hong ompihna hi. Ko ka siate pawlkhat uh, ka siapite uh dong lehang tuate a hong phi thei lo ciang, na up lel ding hi ing ci-in hong heh hi ci. Kei bel heh lo ding, na ut uh dongdong zong. Heh lo ding hi ziau lel kei bel maw. Na ut uh dongdong, heh lo ding, phi ding. Pasian hong hehpih. Ken ka phi thei kei leh Topa Khai zong om lai. Aina, Brother pa zong om lai. Tel maw? Tel sisen maw? Bang a mawhsut mihing le mihing ci leh no bang ci ding tua hi leh? No bang a dawng ding? Lai Siangtho bang man ding? Jesu leitungah bang hih dingin hong pai? Kua'n sawl? Tua ahih manin mawhmaisak theihna thuneihna nei. Tua pen mite in um lo, koi Lai Siangtho? Mate a kha lian 9, a neu 1, 10 ciang. Tua hi leh amah vantung a kahto ding ciangin ah nungzuipite sawlsawn. Muta Kha Siangtho na sang un. Pa in mawhmaisak ding kei hong sawl mah bangin note kong sawl a, mawhmaisak theihna thuneihna kong pia hi. Mite mawhna na maisak leh mai ding, na maisak kei leh mai lo ding a ci ahi ve. Bang Lai Siangtho ahi ta? Hi lo, John a khan lian 20, neu 21 pan 23. Haksa lopi mite khangnote a ding. Tan 10 lai phi ciang lai mai bang zahzah hi a le i lot ngah. Hei, tua hi ciah hi lel tak ve, haksa lo lua. Aina. Tua ahih manin ah Jesu in ah a Pa in a sawl bangin sawl in mawhmaisak theihna thuneihna pia hi. Mimal mawhmai kimaisakna hi lo hi, hih siampi thakte tungah, nungzuite tungah a piak hi. Tua ahih manin Jesu na up leh Jesu gen bang na nial ding hi lo, na zuih ding hi. Na zuih nop kei leh Jesu thu a nial Protestant taktak hi ding hi teh cih ding dan hi tua kei. A tomkim ziau in maw. Tua leh i hun li bek tung pan i ciang bei zaza ciangah Nambat 20na paisuk ni maw. 20na, leitungah Pasian theihpih biakpiakna nam nih bek om hi ci. Biakpiakna tun tam lua, pawl tam lua, kum 2000 a, kum 2000 inah leitungah a kithei pawl 50000 val bang mate. Leitung zuen in thei. Tun pen bangzah tam ding piangpiang lai cianga maw. A hianginah tuate hi lo. Leitungah Pasian theihpih biakpiakna pen nam nih bek om hi ci. Kidong nawn dan hi a nuai-ah a phi om mate en leu cin. Enah khatna Pasian biakna, nihna dawi biakna hi ziau. Pasian a bia lote, dawi a bia lote hi ziau. Le lai ve haksa ve lo. Aina. Pasian a bia lote pen dawi bia. Pasian kiang a tung lo dingte pen dawi kiang tung ding hi ziau. Tua cianga hih tawmcik khat i hun hawmthawh sam inah, ahi zonginah kong gen nop inah, kuate inah Pasian bia biakpiakna pia hiam cih pen thuthuk puan kong ngaihsun thei lo. Lak diang kei inah Pasian bia cih dan khawng a kingaihsun tampi om hi e. Ka lai lamdang ka sak dan, Kawlpi khawngah, ka veng khawngah, Lumui a sanggamte i Khristian pih mah, in mahmah, ngai mahmah, amau zong in mahmah, hong sam kei pai. Inn thunget lah a chairman ten tuni ta inntekte i biakpiakna a lui pen i biakpiakna pen hi kei mawk ahi ve. Biakpiakna hi lo, tua pen lungsim tawh biakna ci le zong sang thei ing. Biakpiakna i pu i pate inah dawi cinah khuazing ci, khuavak cinah Pasian a min zong lo ngam lo, zian ci mahmah Kawlte pa le maw. Eite dana ut dandana Jesu, Jesu a ci gawp a awng gawpte hi lo e maw. Israel mite zong Pasian min lo ngam lo, eite bel Kawlte pa le a zai mahmah i tam bel thei khang ut dandana ci ziahziah lel maw le. I pu i pate pen na zian ci mahmah ahi ve, na kiniamkhiat mahmah. Pasian bang pen Pasian ci ngam lo, khuavak na ci. Topa Jesu leitung khuavak hing ci ve nte, note leitung ci, leitung khuavak. Dawi pen dawi zong ci ngam lo, khuazing na ci. Khuazing a biak laitakin ah bang ci hiam cih leh amau dawi a biak theihna dia la tung la pheisa a, a lamlam uh pen dawi biak hi ci lo. Aina, kei ka nu le ka pa pen lawki, ka pate ka nute bang lawki a kivui dektak phial hi. A min a pawlpi in tavuan a la ci ni, kei pen a kamsia mahmah. Ken lawki thu honkhat thei man kai ve, ka cihnopna. Innsung thoih cih khawng, ka nu bang innsung thoih cih khawng kithoih mun mahmah i cianga. Tua i cianga dawi i pu pate na dawi a biak theihna dingin a lamlamte uh dawi bia hi lo. Bang ci hiam cih leh dawi biak theihna dingin dawi siampi khua khat a na om hi. Khua khat a kisat a dingin siampi siksek hausa mane om lo a, khua kisat thei lo ci lo hi mane. Siksek gui om, hausa gui om, siampi gui om nidang lai a maw. Tua ahih manin ah siampi na na om in, tua siampi pa in ah kua tung panin ah thuneihna, phuisam theihna aana ngai ta, dawi tung pan. Aina, dawi tung pan ngaihna tua siampi a gui ang na pai. Siampi om khit ciangin ah a thoih ding mi na na om. Tua khit ciang tua siampi a huh ding pen a bawmpu ah a tuanvai. Aina, a huh ding, siampi pa huh ding. Ei a hi leh te a thauh i ci dan maw. Bawmpu ah a ci om, a tuanvai na om. Tua khit ciangin ah tua dawi a biak theihna dingin ah a van ding kisam tuate bang ui, keel, vok, ak, bawng, aina, tuate a van kisam a gan. Tua khit ciangin ah a thoih ding mi om khit ciangin ah bang kisam lai hiam cih leh a zuih ding thukham kisam lai. Ut dan a dawi nangawn kibia thei lo hi ei. Lam gawp diang gawp in tuni tak i biakpiakna cih mawkmawk khawng pen ngaihsut tham mahmah hi ei guai. Pawlkhatte um lai nuamsa lua. Halai se alsia kom lai na Pasian biak piangthak ing, tuna piangthak ing na ci pawlkhat om thei lai ve. Hai mahmah lai pawlkhat. Pawl dang khawng a pasal neih ciang a tua ci kha het kei vo maw guai. Nei kei nong kici thei kei na. Pawlkhatte zetna lut in a mata. Tua ahih manin ah amau ah dawi a biak theihna ni, i pu pate dawi a biak kici, dawi siampi na om, dawi in a phuisamna kammal pia, tua khit ciang a van ding ahi vokte akte ci ziau ni na na om, tua khit ciang a thoih ding mipi om, tua khit ciang a zuih ding sikan om, tua a zuih khialh leh a luang in sawng hi lai, a biakna ngah lo hi lai, dam lo hi lai. Ka nu innsung thoih, innsungah dawi a biak lai un ah ni thum sung inn mai pusuak lo ding, zin le leng lutsak lo ding, sawl bang lian ahi ve. Zin khat na va lut khak le bel tua a bei khempeuh hong zawsak ding, kithoih pha ding hi lian ahi ve, kibia pha ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah innsung tawngah ekkawng ci dih hi a mate, ingta om ahi ve. Inn nung paina, innsung ah bang ci le inn mai pusuak thei lo hi cia maw. Tua pen zilawng ingta khawng hi khol lo ai ve, tua dan khawng hi khol lo. Awng bang hi ziau. A nuai ah vok kikhawi inah phur susuk le bel vok tung tu zihziah, vok tungah ek bekbek om. Khanglui lai maw. Sangkil khawng khang ve va. A ko bek a kigen hi lo maw. I khanglui nuntakna ngiat. I pu i pate nuntakna gen ka hi. Tua ahih maninah amau pen dawi bia a kicih theih nadinginah tua banginah dawi siampi in om inah siampi pan a phuisamna dawi tung pan ngah. Tua khit ciang a van ding uite vokte na om. Tua khit cianginah a thoih ding dam lo na om. Tua khit cianginah a tuanvai a bawmpu om. A zuih ding sikan om inah tua pen a zuih zawh takteh zin a leng lutsak lo. Tua khit ciang ni thum pusuak lo. Tua bangin a tan ciang a sikan a zuih zawh cianginah dawi inah bang ci ta, cidamna hauhna pia ahih manin i pu i paten direct in dawi inah na na sem ahih maninah i pu le i paten a khuazing cin dawi na bia hi. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. La tung la phei sa, sa nem la sa a lamlam khawng dawi bia hi zenzen lo hi maw. I sanggam i u i nau a veihuai mahmah Protestant-te inah tung inah thungen ki-ap ci ni. Lasa Pasian phat lam ziahziah mawhsak lo a ging theina khempeuh Topa phat un. Lam in diangin Topa phat un. Tuisang phulte aw Topa phat un. Singkung lopa aw Topa phat un. Late sungah ciai ciang ama bawlsa mihingte mel Pasian i phat ding mah maw. Man mahmah Pasian phat. Tua khit cianginah thugen, lungdamna thu tangko ziahziah lungdamna thugen. Tua khit ciang lungdam lasa Pasian phat tua ciang lungdam kohna tawh hun khak. Tua pen biakpiakna hi lo hi ei guai. Phatna, lungdamna thugenna, deihngenna, ki-apna, lungdam kohna hi ziau. Telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih maninah Israel mite inah Pasian a biak theihna dingin mawk biak lo inah Levi siampi in om, Levite lo ngal siampi sem thei lo hi. Levi siampi pan Pasian tawh kiho inah Pasian tung pana a phuisamna kammal ngah. A van dinginah tuunote, bawngnote na na om ei. A zuih ding thukham na na om ei. Israel mipi. Tua ahih maninah a siangtho pen mun cih bangah a lut ciangin siampipa Zekhariah bang pen a siangtho pen munah a lut laitakinah mangmuh inah bang hiam cihleh Baptisma Johan pian ding pen vantung mite in hopih ahih cianga aman um lo ahih cianga pau thei lo. Sawtvei tak buai ahih cianga a kawng pana khau kikhih mipite lut thei lo siangtho pen munah. Tua ahih maninah a nungta hiam a khau a tang hiam hoih zel ci ahi. Nidang lai-a maw, a hiang tua thu gen nuam hi lo, siampi thu gen nuam hi lo i cianginah. Tua ahih maninah tua pen amaute inah tua teng hi inah biakpiakna siampipa in a piak takteh a huh ding teng tawh ahih taktenginah Israel mite Pasian bia kici hi. A lamlam uh Santuipi kantan in leikeu tawnin pai lungdam lua a, Mosi makaihna tawh Egypt galkap le a sakol lengte khut sung paninah sihna sila pan salsuahna pan i suakta hi ci a lamlamna uh pen a biakpiakna hi lo ei maw. Biakbuk lam ngiatngiat hi lai. Tampi tak Lai Siangtho gamlak vakna sung khawngah Paikhiatna Lai Siangtho sung khawng a dimpi a om. Tua ahih manin Israel mite a tomkim inah, tomlak ziau ninah Pasian bia ci thei ni Levi siampi om phuisamna kammal a thoih ding mipi om, a zuih ding sikan om. Aina tampi tak. Tua ciangah Israel mite Pasian bia. Tua Levi siampite a laih Hebru a lian 7 a neu 11 ah Levi siampite nasepna kicingtak hileh Melkhizedek Jesu siampi guizui inah siampi dang a pian ding kisam lo hi. Tu inah siampite kikhel ahih manin a thukhamte kikul hi. Levi siampi pan Jesu siampi a kikhel. Jesu siampite biakpiakna en Pasian bia i cih theihna bang hi leuleu. Pasian bia i cih theihna. Jesu Topa inah nungzui 12 na teel. Mate lian 26 a neu 26 ah khomun pen ama sisan suahsak theihna, lenggahzu pen ama, khomun pen ama pumpi, sorry, suahsak theihna, lenggahzu pen ama sisan suahsak theihna thuneihna ordination nungzui 12te tungah na pia. Tua nungzui 12 lakah numei zong kihel lo ahih maninah numei level in siampi om lo Catholic pawlpi sungah. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Numeite zong bangci ta pil ta leh siam ta leh Topa Jesu in ordination a piak laitakin a nu a it mahmah Mary zong na pia kha lo hi. Tua pen a nungzui 12te tungah khomun pen ama pumpi suahsak theihna, lenggahzu pen ama sisan suahsak theihna thuneihna ordination na pia. Jesu in a phuisamna kammal pia, tua khit ciang a van ding ama pumpi mahmah tawh a Pa biak ciangin a Pa in sang ahih manin ama pumpi biakpiakna bawl tawntung in a pia. Hih bangin ah kei na hong ngaihsutna in na bawl tawntung un pia. Tua khit ciang a huh ding tia-tha om, a thoih ding a dam lo mipite kha cina tampi om. I zuih ding khukdin, nun khukdin aina, lungdam ko biakpiakna aina. Topa Jesu a pumpi mahmah tawh hong kipiakhia a Pa biakna tuni dong Calvary biakpiakna zingsang in ah Topa in hong bawlpih tua pen biakpiakna khi ci. Telsiam in Topa in thupha pia ta hen. Tua manin nitak cianga te pen phatna, lungdam kohna, lungdam thugenna, aina, siamna Pasian hong piak talente suahkhia, lamna a lam theite lam ci dan mane. Tuate pen a thupi mahmah hi leuleu. A tuam. Tua manin ah pawlpi sungah thu tampi kicing mahmah. Tua manin ah ei pen Pasian biak ding hun a bia theite, phat ding hun a phat theite, singkung bang hi leh a cidam singkung, huih in a mu ciang huang, a mu loh ciang a huang lo zia. A pak hun a pak, a gah hun a gahte hi hang, Pasian tate, Pasian minam thakte hi hang, Topa in thupha pia ta hen. Tua ahih manin tau lengah kum 2000 a ka cih mah bangah, tua dan ahi in ah lam gawp in cingpian dan la khawng suak in ah, kulpit pen kimkot in ah tangvalte le papite bokbak in nupite le nungakte a tungah tuang in ah cingpian dan a sat kei in ah a tawp ciangah a chairman pa in a man ciang, tuni tak i biakpiakna pen ci seisai ziazia. Biakpiakna hi kei in phatna hi ci ni. Aina, tuate biakpiakna hi lo, phatna. Tua ahih manin ah amau zong pahtat huai mahmah hi. Pasian a phatphatte, Pasian thu a gengente hi. Ei pen Pasian a phatte bek hi lo. Na kilawm hi Topa, phat dingin. Na kilawm hi Topa, biak dingin. Aina, biak ding hun a Topa bia thei, phat ding hun a Pasian a phat theite hi hang. Tua ahih manin ah leitungah Pasian theihpih biakna nam nih bek om a, dawi biakna le Pasian biakna. Pasian biakna pen Jesu Calvary mual biakna, a siangtho Catholic pawlpi Missa Mass i cihte hi. Topa telsiam in thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah eite pen Pasian a biate hi a, Pasian a bia lo khempeuh pen dawi a bia hi. Nam nih bek om hi Pasian munah. 21na, leitungah Pasian theihpih, pawlpi, Topa Jesu theihpih nam nih bek om hi. Khatna bang, Jesu phuhsa pawlpi, Jesu pumpi, Israel minam thak, Pasian gam, Topa tuuhuang. Tua khit ciangin ah Jesu pawlpi sungah om lo khempeuh koi ah om? Dawi pawl hi ziau. Leitung ni a nunung pengkul hong kitum ni ciang, ni tawp ni ciangin ah i tun nading mun nih om a, Jesu pawlte Jesu lamah pai ding a, dawi pawlte pen dawi lamah pai ziau ding ahi. Aina, tampi om ta leh hong Pasian munah maw. Ei leitung munah pawlpi tampi om. Ahi hang Pasian munah pen nam nih om, Jesu, nang Jesu pawl maw, dawi pawl hi ziau lel. I sih ciangin zong nam nih hong kikhen hi lo hiam mate. Dawi pawl lote Jesu pawl, Jesu pawl lote dawi pawl hi ziau. Ci ni mate, tua teng tawh i hun bei zatzat hi na. Catholic pawlpi pen Jesu sialsa lampi khat bek a tawn, nungzuipite le mi siangthote tawh sa lampi a zuite, a tawnte i hih manin ah Pasian pawlpi, Jesu pawlpi, Pasian a biate hi hang. Laimai nga sawm. Hong lel liang hi. Na kot lo khai hi. Maih sangin a i aw huh khauh zaw hi tam maw? Maih bang zo liang hang hi. 22na maw, gupkhiatna le pawlpi. Tun i pawlpi, Catholic pawlpi, Jesu pawlpi le Protestant pawl dangte thuhilhna le upna a kilamdanna cih pen tua a sin susuk hi, pawlpi thu a paipai hi ve. Gupkhiatna le pawlpi ah nambat khatna, pawlpi Topa Jesu zi hi. Pawlpi pen Topa Jesu zi hi. Lai Siangtho, Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 24, Mate a lian 25 a neu 1 pan 6. Jesu pen bang kici ai ta, Topa Jesu pen zipipa kici hi. A zi kua? Pawlpi. Efesa, hi lo, Sawltak a lian 20 a neu 28 ah bang ci ai ta? Sisan tawh a kileisa pawlpi. Ai na? Kua sisan ahi a? Jesu sisan. Jesu in a zi pen a si tawh lei hi. Zomite in i zite pen sial khawng tawh, lawi khawng tawh, sum khawng tawh lei hi hang. A mawkna ngah ziauziau lai. A tawpna hong it mahmah Pasian in letsong hong piak ci-in i sungten hong pia in ah, nang man nei zo lo nu ci thei lai. Mawk ngah lo liang i cia maw? Jesu in a zi pen mawng ngah lo, a phu a kha, a si tawh lei hi ci mawk ai ve. Sawltak a lian 20 a neu 20, sisan tawh a kileisa pawlpi hoih takin a kemten hi ta un. Jesu in a si tawh lei. Tua ahih manin a Jesu zi pen a pawlpi. Tua ahih manin a zipipa hong pai ciangin ah Jesu in zi tampi nei lo, zi khat bek hong pi ding hi ci. Topa telsiam ding thupha pia ta hen. Zi tampi nei ding pen Jesu in deih lo hi ei guai. Zi tampi nei lo ding ci. Marku Lai Siangtho a lian 10na na sim le, a neu 1 pan 6, 10 dong sim le cin. Tua ahih manin a zi khat bek nei ding. Tua ahih manin Jesu in zi tampi nei lo. Jesu i zi pen pawlpi, a pumpi. Pawlpi i lutang pen, a pasal pen kua? Jesu Khrist hi ziau ai ve. Tua ahih manin ah zipipa hong pai ciangin ah zi tampi nei lo ahih manin ah a zi khat bek hong pi ding hi. Tua a zi pen Catholic Siangtho Pawlpi hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. Zi tampi pi ding ci lo, zipipa zi khat bek nei, a zi Catholic Pawlpi. Tua ahih manin ah hiah Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 24 sungah bang mu i hiam cih leh, pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute pum khat hi ding hi. A gennopna bang a deihna hiam cih leh, Sia Kam Khua Thang in ah hong gelh tunga, ei Zomite in ah pasalte in ah zite beel hi hai lo, numei khua le sakhi khua ci. Hih pen ei dit ah ei mun tawh kihi, ei Zomi tawh i ngei za i zianzi mu tawh hi thei kei in ah, bangbang ahi zong ci in ah, numei in ci lai ei ve. Ai na, an masakte ah Lai Siangtho ah numei in ah, pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding ci. Pasal in a nu a pa nusia ding ci maw? Pasal in a nu a pa nusia ding a cih pen aman numei in a nu a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding ci biangbian a at ai ve. Na sim ngei uh hia? Numei in ah a nu a pa nusia in ci. Pasal in ah. Tua khit ciangin ah ngaihsunsun in ah tua hih Khup Centenary Jubilee hih a inn a na khat ma deuh in ah Lai Siangtho hong ngat kik in ah tua lai-ah tua a thakte ah, I am sorry, na khial lua ing ci. Bang a ngaihsun hiam cih, aw, leitung kitenna a gen nuam hi lo, leitung kitenna a gen nuam hi lo. Pasian Tapa Jesu Khrist in Khristian pawlpi ci, ama cihna maw, Khristian pawlpi. Hih a pawlpi a dingin hong paisuk a, a pawlpi tawh pumkhat a suak a, a pawlpi a lei hi zaw e. Tua man pawlpi Khristiante tawh pumkhat hong suak, Khristian pawlpi, pawlpi tawh pumkhat a suak hi zaw e cih hong theih tak ciangin ah, pasal in ci-in hong ngat kik leuleu, tua at thakte ken zong khat kem kei maw, pasal in ci kik leuleu. Hih Lai Siangtho hoih takin a i et ciangin a khiat ah, leitung kitenna a gen nuam masa hi lo, Jesu Khrist in a Pa nopsakna, a Pa ziat lamah tutna, Pasian ahihna nusia in leitungah mi bangin hong suakin, a zi Catholic Siangtho Pawlpi Khristiante tawh pumkhat hong suakin hong beel hi a cihna hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua a zi hong beel in, tua a zi si tawh hong lei in, tua a zi tawh pumkhat hong suak hi. Tua ahih manin ah Efesa Lai Siangtho sung na na en le uh cin, Efesa a kha lian 5na sungah a neu 26 panin ah 33 dong na na en le uh cin, tua pawlpi a nin ban nam lo, Satan nam lo, a mel kilawm pawlpi, pasalte uh na zite uh it un. Khrist in a pawlpi a it mah bangin na zite uh it un ci gen suksuk e. Kuamah in ah ama pumpi mudah lo hi. Hih ka khe veivai tankhia lel vo ci leng ken bang ci ding, ka vekpi a thuak ding veng maw taw. Ka khut nak hoih kei lua veivai a cici na om uh hia? Ka pasal lo bel, ka zi bel i cici le bel ei le ei a kikoko ci hi ve. Topa, misiangtho Paul in maw. Tua ahih manin ah gensuk, gensuk, gensuk in ah, zite aw na pasalte uh zahtak un. Mate, gensuk khat in ah, a tawpna 33 ah bang gen ai ta? Lai Siangtho in hih thu a gen ciangin, hih sangin ah nu le pa kitenna sa a thuthuk zaw pek pekpek ahi Khrist le pawlpi a ki-itna a gen nopna hi ci ka ngaihsun ci. Halleluiah. Khrist le pawlpi ki-it a kitenna gen nuam masa, a nihna, dutiya a nihna, mi ei leitung kitenna maw, a second ah hi pan hi. Tua ahih manin ah Jesu pawlpi pen Topa Jesu zi hi, pawlpi in Topa Jesu zi hi. Mate, zipipa pen Mate lian 21 a neu 1 pan 6 ah en le uh cin mu ding maw, zipipa. Marku a kha lian 10 a neu 7 pan 10 ah Jesu in zi khat bek neih ding a deihna, Jesu in zi khat bek a neihna, tampi neih loh ding. Efesa kha lian 5 a neu 31, 33. Sawltak a lian 20 a neu 20. Hiah Lai Siangtho kim ai maw? Ui teng mate. Inn pan ingsa na et theih ding uh hi, laibu na paithang lo ding maw? A gawngsin tawh ka kikoih sitset. Nihna, pawlpi in Topa Jesu pumpi hi. A tomkim in cin ni maw, i hun bei sa sa ciang. Pawlpi in Topa Jesu pumpi hi. Pumpi khat in lutang bangzah nei? Lutang khat in pumpi bangzah nei? Tua hileh Jesu lutang tungah pumpi bangzah kithuah tu laitak, kithuah zihziah. A kithuah tawmte pen a tuh. Kei bang pen hiah Malaysia Kuala Lumpur khuapi ang pai ding inah. Tangyungte zong lutsak lo mai ding ai maw? Ai kei kong lut thei pial zong ka taltang a ngawng khat hong kithuah ding inah. Khe pen hiah ka mailamah ka sesa phei ding. Ka bilbukah ngawng khat hong kithuah tawm leuleu ding inah. Hih lamah Topate lam, brother-te lamah ka phei lela leuleu ding. Hiah ka taklamah hong kithuah ding, ka dekah hong kithuah ding. Tua tawh hong vak leng bel ngalkhuang sikha cia, lau lo hong kiman kei ding ai mate. Hong kian ngeingai ding ai ve, ka laisai ta densa khawng hong kisuah ziahziah ding hi lo hiam mate. Tu laitak thuthang kici ding a. Zomite thuthang ci khawng kia ziahziah, CCM te thuthang e. A tuamtuam thuthang ah Facebook khawng kiten ziahziah ding hi lo hiam mate. Om ngei hia tua dan? Tua hileh Jesu i zi pen a pumpi hi na, a pawlpi hi na. Tua hi man Jesu pen lutang, pawlpi lutang hi na, kua hi ta? Khrist Jesu. Khrist pumpi pen kua? Pawlpi. Tua hileh Jesu in a pumpi bangzah nei hia guai? Tua hileh a pumpi dangte pen a bangci ai tam? A tu. Kei tawh kizom lote bangci ai Topa Jesu in mate. John a khan lian 15 na, John a khan lian 15 sung ah bangci ai ta? Hiah ka Pa suan loh kungte kisatkhia ding, Mate a lian 15, a neu 13, Pa suan loh kungte kisatkhia ding, Pa suan kha lote kisatkhia ding. John a khan lian 15 sungah en leu cin tua lai-ah bang ciam ceh, kei pen lenggah gui hing. Hi pah lian. Ka hiang pana gah lo hiangte kisatkhia ding ci, i gah kei le a kung pana i kisuang kisatkhia ding hi lai ei, ngaihsun vo maw. Leitung si le sate nong depa Pasian na phawk kei le hong kisatkhia thei lai ding. Kei tawh a kizom lote gah lo ding hi ci. Aina, Jesu tawh a kizom lote pen Jesu in thei kha lo dan hi tuak hi. A telsiam in Topan thupha pia ta hen. A kizom taktak a pumpi khat bek Jesu in thei kiukiau hi. Halleluiah. Khatvei nidang lai inah kitawta lai mahmah inah, nidang lai-ah mission topate i sapia khong neksak sawm a ha khong paksa lua lawnglawng a cih dan hun lai inah. Tua lai hun inah kitawta mahmah, tun i khanto mahmah i phone khong, iPhone khong i kep kei a leitung buppi i hih ziauziau bang lo. Nidang lai-ah lawm ngai leng zong pen i laikhakte sadai khong kikhia i kei le, lai kikhak gamla piah mate, tung thei lo, kimu thei lo, haksa mahmah. Cinan cin galkapten khung nengnang mate, en kizang kha lo lai. Tua lai hun laitak khawng inah galkap a tum khat Zangkong om ci. A upa galkap tum ai ciangah tom gen ziau leng a naupa sam inah khua musak nuam ai ciangah Zangkong a la suk inah tonpih suk. Letthik pen Zangkong ciang na ki om dan hi tua ka hi i meite maw, letthikte mu ngei lo ciang lamdang sa lua, nop sa lua. Tua le aman zong ei te ciangah khau khawng cu ciang sai a pai le mu a lai sai ah mi ciang mi bap. A khau lei lian ning ei, ka khua tangsak ning ei, hi pah lian lawm a bel nuam lua. Mang lei pah teuteu lian, mi ciang lei, mi bap lei, a khau lei. Ciah cianga pawpah lenlen le a u thei lua, pawpah inn tun cianga tai khat phut pah lian. Khuam khat phutsak khuazanga kaikhawm um lua hi tai ve. A up loh ding. Kei zong ka neu lai-a ka khua uah bangci le a ka palangtena kheset nei masa cia khuazanga ki-en. A kheset sunga a pau pen a sunga mi om hiam ci a om ding kisai la. Ka neu lai hi. Sawt nai bel lo maw, i khantoh lo dan. A kikhangto lua hi tun maw. A sunga mi om hiam a kici lai. Ahi luat di dan tua le phut. Nitang nai 7 a khua mi lai cia, nitang nai 7 ciang ang tang ding hi cia khau vawh zihziah lian. Mi ciang vang khai, mi bap khai zihziah. Khuazanga mu nuam lua kimah om zihziah ngak ziah. Ei nai cing dedik tai ci nai en. A Zangkonga a tan hun ding dan mah a. Nai 7 cia tang thei lo. Khol vo tawm vei ngak lai ni ei ci tang tuan lo. A lungkham lua. A bang cia le ci kei tang mah ve vo ci khoih khoih kei. Maizum kei. Bang hanga tang lo ai ta? Meiset tawh kizom lo. Jesu tawh a kizom lote tang thei lo. Jesu in thei kha lo. Tua ahih maninah i thumung phuah ka Pa suan loh kungte khempeuh kibotkhia ding hi. Tua ahih maninah Jesu tawh a kizom lote Jesu in thei lo. Tua ahih maninah Jesu pumpi, Jesu in pumpi khat bek nei. Lutang khat bek nei. A lutang tungah pumpi a kithuah tawmte pen Jesu in thei lo. Aina. Ngawngtawng pawlpi ci leng la hi lo deuh. Aina. Tua cianga pawlpi pen Jesu pumpi hi cina Efesa lian 1 neu 43 sungah mi siangtho Paul in teti khan hi, nang na om thei kei zong pawlpi pen Jesu pumpi. Ei pen Jesu pumtung nate. Pum khat. Tua ahih maninah Jesu pawlpi pen Jesu pumpi hi, pumpi maninah lutang khat bek nei a, lutang maninah pumpi khat bek nei hi. Ei Jesu Khrist lutang taktak tawh a kizom pumpi man Catholic siangtho pawlpi, Jesu pawlpi, Khristiante, Pasian tate hi hang. Topan thupha hong piaksak ta hen. Thumna, pawlpi inah Israel minam thak hi. Banga minam thak ci hiam cileh minam lui na om, Israel minam luite dena Levi BC hunah. Tua ahih maninah hih lai munah Galatia kha lian 6 a neu 15 pan 16 ah vun kiatnate a thupi hi lo inah bang ci ta, Pasian minam thak, Pasian pawl thak suah ding thupi hi ci. Aina. Vun kiatnate le a tuamtuamte thukhamte a thupi hi kei. A Lai Siangtho na nung et vo maw, khisim leng i hun tampi la ding a cia maw. Pasian minam thak, pawl thak suah ding thupi hi. Pasian minam thak inah Catholic siangtho pawlpi hi. Tua ahih maninah Pasian minam thak. Ei pen Israel minam thak hi hang. Mate, Israel minam thak Pasian mite cina hi. Number li. Pawlpi in Pasian gam hi, the kingdom of God. Phiatken hi naingan daw Pasian gam. Daniel a lian 2 a neu 35. Tua suang tum khangkhang in mual cia pha a leitung khempeuh a dim hi. A neu 44, Daniel a lian 2 a neu 44. Pasian in a bei ngei lo gam hong phut ding a, tua gam in a gam khempeuh zo in a khangkhan leitung khempeuh dimin kip tawntung ding hi. Catholic Siangtho Pawlpi universal leitung mun khempeuh tawh kisai in a, tu in a khangkhang in a, aina, leitung mong khat pan mong khat a Catholic pawlpi om lohna om lo hi ci leng kikhial lo ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih pen BC 600 hun a Nebuchadnezzar kumpipa i mang Daniel in a khiatsak, mailam ah hong piang ding, Pasian in a bei ngei lo gam Khrist Jesu suang neu khat hong kikhuk pen Jesu mualdawn pan mate. Tua ahih manin Rome kumpi a man laitaka Khrist Jesu hong suah ding, Palestine gam teng le gam tampi a uk laitaka Jesu Khrist zawngkhal taka hong suah ding gen a, tua Jesu in a pawlpi si tawh leisa pawlpi a gam hong phuh ding na na genkhol hi. Hih BC hun in maw, hih a Lai Siangtho khong pulup leng lo sawt lo ding mate. Tua ahih manin ah tua suangtum pen bangci ding hia, tua milim a lian mahmah tawm khat gen le hang. Hun a sawt ta zongin ah Daniel i mangah, Daniel i mangkhiatna hi zaw hi. Nebuchadnezzar kumpipa i mangah pen milim mu a lutang kham. Tua khit ciangin ah a awm pen ngun. Tua khit ciangin ah a phei hih teng pen sum ngo, a khe tung man le si kigawm. Tua milim pen mualdawn pana kikhuk suangtum in deng in ah khuakhal lai-ah huih in a zam mang a let mang a, ansi a let mang bangin leng mangin a khat zong om lo hi. Tua suangtum pen Jesu pen hong khangkhang in ah leitung khempeuh dim hi. Pasian in a bei ngei lo gam hong phut ding hi. Tua gam khangkhang in ah leitung khempeuh dim ding a, kip tawntung ding hi a cih pen Jesu pawlpi BC 600 hun in ah Daniel a mangmuhna pen Jesu in sisan tawh a leisa pawlpi Pasian gam hong phut a, tua Pasian gamah kei a i aw, kei a i aw lo, kei a Falam, kei a Zo cih bang om lo, a man takin ci leng maw. Catholic pawlpi sungah kuamah kideidanna om lo. Siangtho pumpi sungah pumkhat, Pasian gam sungah pumkhat. Tun leitung buppi ah en leucin Israel mite, Mangkangte, Sente hi taleh hih lai-ah i nuai-ah Topa tawh biakpiakna piakhawm ding le piakhawm thei ding hi. Aina kibang lilian ding Missa, aina Latin in haw leng i vekpi a maw, khat zong kipel lo ding aina. I Lai Siangtho sim zong leitung buppi ah kibang. Tua ahih manin ah Pasian gam hih pen a phuh ding pen BC 600 kim in ah, Nebuchadnezzar mangin na kilang a, Daniel in a na khiatsakna mu hi hang. Marka kha lian 1 neu 15, Pasian gam hong nai zo hi, na mawhna uh kisik kik un, Pasian gam ci-in ah na na tangko hi. Mate lian 12 a neu 28 hi a Lai Siangtho mai maw. Kha Siangtho suangin dawite kawlkhia leh Pasian gam in ah note lakah om hi ci. Halleluiah. Pasian gam in Kha Siangtho, Topa Jesu in Kha Siangtho suangin dawite kawlkhia leh Pasian gam in note lakah om hi. Pasian gam om takpi. Jesu pen a pawlpi, a pumpi maw. AD kum 1 in Topa Jesu suak ci bang maw. Jesu amaute lakah om ahih manin Pasian gam a kipan hi ta hi. Amaute lakah Pasian gam om. Aina, Mate a lian 16 a neu 18 ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Mate phut, mate apkhia hi pan. Aina, Pasian gam pen pawlpi hi. Mate a lian 6 a neu 33, Pasian gam le dikna zong masa un, tua hileh a dang nate hong piak thuah ding hi ci. Halleluiah. A gam le a dikna om ahileh a dik lohna om hi ci i theih ding. Gamlak pakte nangawn zong a sit om inah a tuh om hi. A lem om inah a taktak om hi. Ei pau le mate a lem om in. Khedap hi zong van i lei cianginah, Kawlpau le a sit om inah a tuh om hi. A lem om inah a taktak om hi. A tuh a lemte lei kha leng kisum mahmah maw. Pawlkhatte bang a tuh zuakte siam citaka siam, a tung en leng hoih mahmah lai, kilei khial thei lai ve. Aina, ka neu lai-a pen mince le since pen kithupi ngaihsun mahmah. A neite pen kipian mahmah hi lai, tun kibulh nuam nawn lo hi ven maw. Kei bang pen bulh ngam pha lo hi lai ve. Ka neih tunga. Oi le hun cing ta hi ci ni le. Aw, minute 5 maw. Tua ahih maninah a tuh ei bangbang mah thei lote va pai le hangsai ah, sente tuh, miance tuh ci khong thei lo in a sitsa na hong khem le kilei khial thei lai. A tuh lei khate pen zang in kisum maw, a sit lei khate hampha hi. Tua ahih maninah na khat peuhpeuh a pian le a sit piangin a tuh in nungzuih den hi. Tua ahih maninah Pasian gam le a dikna zong masa un. A dikna om ahileh a dik lohna om. Na khat peuhpeuh a pian le a man piangin a man lo in nungzuih den. Tua ahih maninah pawlpi zong Jesu in a sit a man a pumpi a pawlpi Pasian gam khat bek phut inah, tua khit cianginah a nungah a man lo a tuh tampi tak om hi. Tua pen khentel theihna conscience Pasian in mimal khat ciat hong pia hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah ei a man a sit Jesu i Pasian gam sungah a om Pasian tate i hih maninah mi hampha Pasian minamte hi hang. Om lai mate. Nga, pawlpi in ah Jerusalem khop thakpi hi. Mo thak banga kizem, Lai Siangtho sim leng, Mangmuhna lian 21 a neu 2 panin le, mo thak banga kizem Jerusalem khoppi, khoppi ei pen Pasian kilamna, Topa Jesu zi mo thak hi hang a kilamna, nang a khuam maw, nang a sikang zawl maw, nang a sual maw, a sualkal maw, nang a sik tukil maw. Tua ahih maninah pawlpi pen Topa Jesu adingin mo thak a kizem Jerusalem khuathak tawh kibang hi ci. A nih in kibang, gukna tawh pawlpi in vantung in biakinnpi tawh kibang hi. Mangmuhna lian 21 a neu 10, 11. Hei, Isaiah lian 64, tua tengah en leng teltakinah kimu hi, pawlpi a genna hi. Sagihna, pawlpi in Topa tukhumna tuuhuang hi. Zazang hi a, tuucing khat bek om ding a, tuuhuan khat bek om ding hi. Aina, tua ahih maninah hih tawm khat gen saisai le hang. John a khan lian 10, a neu 1 pan 10 le, tuukulh kongpi pana lut lo a lamdang a tawnte guta bulu ka ci ding hi. A ci pen Topa Jesu hi ven mate. Kongpi khat bek om ding, lampi khat bek om ding. Kongpi pana tawn lo lamdang tawnte guta bulu. Tua ahih maninah lampi khat bek Topa Jesu. Tuucing tam ding hi Topa Jesu ci lo. Palestine gamah Israel mite tuucing inah nisuahna nitumna sak le khangah tuucing inah tuubuk suangbukte pi guk pi sagih in ciang hi. Ahi hang Topa Jesu in tuucing tampi om ding ci lo, khat bek om ding ci. Tua khit cianginah John a khan lian 10 a neu 16 en lecin, hih tuukulh sung, hih tuuhuang sung, hih tuubuk sungah om lo tuute zong ka nei lai hi. Tuate zong lutsakin a omsa ka tuute tawh hon nga ka suah ding hi zong ci lo. Hon guk suah ning, hon 10 suah ning ci lo. Hon khat bek ka suaksak ding hi ci. Halleluiah. Topa Pasian deihna hi hon khat. Hon khat suah theihna dingin ki-itna Pasian deihna zuih kul hi. Kiniamkhiat kul hi, lungduai kul hi, thuak zawh kul hi. Khristian nuntakna tua hi. Topa telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah pawlpi pen Topa tukhumna tuuhuang hi. Jesu tuuhuang sungah na om khak nak leh mawhna lian na neih loh hang vantung gam direct in na tung kei zo, indirect in na tung teitei ding hi. Halleluiah. I hampha lam tel leng pen dawn tawn dian nuam ding hi hang. Tua ahih maninah pawlpi pen Topa Jesu tukhumna tuuhuang hi. Lungdam ei, tua teng tawh i hun khawlsak ni mate, a cing hi ta.